Üç aşağı beş yukarı ben hatırlıyorum. Fırtına vardı, kar vardı, rüzgar vardı. Çok rüzgar vardı İstanbul'da. İşte bir uçak, Urfa, İstanbul seferini yapan bir uçak çok şeyler yaşadı havada. Panik yaşadı. Uçak bir türlü inemedi. Hatta uçağın içerisinde rahatsızlanan bile vardı. Bütün herkes yani kendini parçalıyordu yani. Uçak kalkıyor yere vuruyor. Sen olsaydın ölmüştün yani. Ali Aslan ölmedi ama ölümden döndü. Beyin kanaması geçirdi. Şanlıurfa İstanbul uçuşunda uçak bir türlü inemedi piste. Bu benim babam değil dedim hani dedim. Çünkü ağzı yamulmuyor, sol taraf komple felç yani. Geçtiğimiz pazartesi İstanbul'da şiddetli fırtına vardı. Şanlıurfa'dan havalanan özel bir havayoluna ait uçak İstanbul Atatürk Havalimanı'na iniş yapamadı. 2 kez pistten döndü. O anlarda yolcular kameralarıyla kayıttaydı. Uçak Anadolu yakasındaki Sabiha Gökçen Havalimanı'na yönlendirildi. Pilot oraya da iniş yapamadı. Atatürk Havalimanı'na geri döndü. Çok da dolaştık, artık bizi indirir misiniz? İki havalimanı arasında 2,5 saatlik uğraşın ardından açılan özel piste indirildi uçak. Yolculardan Ali Aslan da o gidiş gelişler sırasında fenalaştı. Dedi ki şu oraya yerinde şok geçiriyor dedi. Gidebilirsiniz dedi. İddiaya göre oradaki kontrollerde bir şey yok dendi. Bu halde eve gönderildi ama aslında şok geçirmiyordu. Hastaneye getirdikten sonra yoğun bakıma alındı. Yüksek tansiyondan dolayı beyin kanaması geçirdiğini anladık biz. Filo çobandır çoban. Babamın koyunları vardı, aynı o çoban, aynı o çobandır. Pilota kızgın Ali Aslan. Pist neden geç açıldı? Uçak neden bir türlü inemedi? Kimin ihmali var? Açlıkları davada netleşecek. Bizim maddi olarak hiç onlardan bir talebimiz yok. Sadece insanları ticaret olarak görmemelerini istiyoruz. Seni gönderek mi buraya? Gittim Urfa'ya. Gezer. Hı. Uçakla. Uçakla. Sen kafayı yiyorsun. Geçmiş olsun diyelim sevgili izleyenler. Şimdi